Salom amanginang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Taparadema rohata. Martangiang bemehita di bagasa rohata. Asa di jalo tuhata. Ibadata di bagasan siang niaryon. Martangiang mahita. Amin. Tapukama perminggoto marede mahita sien bukuede nomor 655 et sada roditolu. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jehova. Ay ibana do mangenet patu siat jorgong. Saido pakon maau jala asima roham diau. Ay pujung jala nadangol doau. Ho do ale Jehova dihalunguton rohaku. Ale debataku marhaposan tu ho doau sayunang paila au. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegaya kaulau ni si bolisi. Saya padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa,
Alaya samonang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saliling di tanoon, pai masahat hami Tuhan nguluan na sora suda marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita, sian buku ede nomor 30 ayat sada doho tolu. Tangihon hamuma patik ni debata natar surat di Pesalmen 110 sia ayat 105. Songonon ma didok disi. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalaku. Salin hari. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuron di dalaku. Songoni masahatna atau rak mengidugo mahita lahu mangulahon hobar tu patik nai. Ale tuan debata sai pargugoi mahami mangulahon hobar tu patik ini. Amin. Maredeida sien buku ede nomor 117 ayat 2 rodi tolu.
atau potima dosata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami merhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu julom. Uhilala hami rikot doa sini roham di seluhut hami halak na perdosa. Alani ido ben na hupaserep hami diri nami sadarion tujulom. Jala huparhatopot hami tung na jut do hami manipil sian akadalanmu na badia songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami sian julom ala ni dosa nami i. Endang di halomon roham hamatean niya kapardosa. Alay hamubaon mi rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami. Marhite-hite pangulan nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham di hami marhite panidangion dohot haguguon ito di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho. Asa patun tigor jala daulat hami mar pangalaho bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Baga-baga taringo tu hasesaan di dosa. Songono dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan naloja jalana sorat hupasonang pehamu. Buat hamu maugak ko tu hamu. Guruhon hamu masian au. Aina labok doau jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ay labok doa ugaku jalan yang dodo hot nahu hapor saton. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Maredeitas yang buku ede nomor 22 etsada rodi 2. Tangihon hamuma hatani debata turpuk ni epistel di mengguta sadarion natar surat di sada Korin bidusada mamuka sien ayat 10 alu rodi 25. Sada Korin bidusada mamuka sien ayat 10 alu rodi saat 25 tajahama marsikat sori. Ai haoto ondo hata taringo tu silangi di rohani akan alau mago.
Alai hagogoon ni debatadoi dihita nadapotan haluaon. Di dia mana bisuk, di dia masih boto surat, di dia ma parsinabul tanoon, nagabeha otoon habisuhon ni portibio di bahe debata. Aina mangidotan do anggo halak Yahudi, jala mengalului habisuhod do ia halak Junani. Alai dia kana terjowi nang Yahudi nang Junani, gabi hagogoon ni debatado hot habisuhon ni debatado Kristusi. Ayu bisuk doha otoon ni debata asa akajolmai, jala gumogo doha galeon ni debata asa akajolmai. Songoni masahatna, mertua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 232 ayat sada dohot 5. Tidakon ma haporseotei songon na hina tidakon ni dongata sa haporseo di sadok portibion rap mahita madok au porsead di debata Jehovah ido ama pargogo naso tudusan au porsead di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sesade mana tinubuan misi Maria nagabe-gabian siya tod di porbadia adorang sohabuan ido tuhata na tumon na uberni di panghuman ni silatus na mati terpanjal lo ibana di hau pinarsilang na tua-tua banotoro ni tano na mulak mangolu di hari patuluhon na manay tu surgo lau hudulisya muna debata Jehovah
amanai perguguna suatu dosani, disimai banu paimang sogo tutumu, panguhui hak namangodu doho namata, au persea ditodi perbadia, jala dosa huria nabadia, huria hatopan dihakal Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging halak nang mate, doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabi gemai dipuji-pujian sian punguan kor ina Kamis.
Tapi gema ede puji-pujian sian kor ama penabur.
Abigay matiting namasa dohot si pamasao di huriata na di jaho ni inang situa dorti sianipar. Salom. Nuaing hupatak kasami majolo songon tikting ni huriata ima di Minggu 3 Maret 2024. Naparjolo goarni mingguta sadarion ima Minggu okuli namar lapatan sai tongdo mangaranapi mataku tu Jehovah tersurat di Psalmen 25 ayat 15a dengan topik jamita sun denggando patik ni Jehovah. Napaduahon dak dana nasorang. Di hari Senin 26 Februari 2024 nasalpu nunga di basa-basa hotu hatta sadada dana boru di keluarga Amang Randol Riki Erwin Aritonang inang Jenny Rumondang Boru Gultom registrasi KK 0280 sektor Bethlehem hipasdo dak danahi suang songoni nang natorasna ditupak asi dohot holong ni tuhata. Napatuluhon ruas nataba. Mamuka minggu sadarion tajakon magabe ruas ni huriata ima. Sada keluarga Amang Marusaha siagian inang Marta Herlina Boru Pak Pahan. Nasida pida sian HKBP Kasih Karunia. Resort Sipiongot, Distrik 1 Tabangsel Sumbar, Sumatera Barat. Alamat nasida di Jalan Sosial Pitu, nomor 35, Sipinggan, Kelurahan Sipinggan, registrasi KK 0385, masuk sektor Galilea, nasugutan nungabe nasida jongjong. Napaduahon keluarga Amang Iwan Simbolon inang Gita Damayanti Boru Tambunan pidda nasida sian HKBP Pamutaran Resort Palipi Distrik Pitu Samosir alamat nasida nuang di Jalan Sarifudin Yus di Perumahan Balikpapan Kota Blok D nomor 07 registrasi KK 0386 masuk sektor Jerusalem. Mulu adongdo turua senataba upangi dohami asa jongjong nasida di ingananna. Mau lihat yang mangina. Hudul mahamuna. Napaturuhon keluarga Amang David Sianipar inang Boru Sibolon pidda nasida dari HKBP Kasih Karunia Resort Sipiongot Distrik 1 Tabangsel Sumatera Barat alamat nasida nuaing di Grand City Cluster Highland Blok U Pitu nomor 21 Geraha Indah registrasi KK 0387 masuk sektor Bethlehem. Nasidape nunga nasugutan marminggu. Napaupaton keluarga Amang Sando Andre Simanulang inang Hilda Oktaviana Boru Sitorus pidda sian GPDI Cianjur alamat nasida Perum Pelangi Metro Residen Blok H nomor 8 Balikpapan Utara registrasi KK 0388 masuk sektor Bethlehem.
nasida pe nung nasugutan jongjong. Jala marminggu nasida nasugutan. Say gabe ruas na mangulo manasida di Huriata. Na berikutnya Simposium Orientasi Pelayanan HKBP 2024 Oikumene Inklusif. Di hari Senin 11 Maret 2024 di Patupa Persekutuan Ama Distrik 27 Borneo do Simposium Orientasi Pelayanan HKBP tahun 2024 Oikumene Inklusif maringanan di Huriata HKBP Balikpapan Baru masuk mulai pukul 8 WITA. Pembicara di Ulauni Ima Kepala Departemen Koinonia HKBP Amang Pendeta Deonal Sinaga, Kepala Departemen Diakonia HKBP Inang Pendeta Deborah Sinaga, Kepala Biro Ama HKBP Amang Pendeta Herwin Simarmata, Pareses Borneo Pendeta Mangidotua Pandiangan, Dohot Profesor Dr. Albiner Siagian, Rektor IAKN Tarutung. Di hari koton dodana tu ulauni gudangna 62 juta. Alani laho mendukung ulauni di hari Minggu sadarion dung sipul par mingguon manogo doho arian patu paota di Huriatama papungu amplop dana marhite amplop na violet tapasaha ma pelean nadu menggan. Na berikutnya pertanyaan sektor. Di hari Rabu 6 Maret 2024 di sektor Bethlehem maringanan di bagas ni keluarga Amang Rio Rinaldi Sibuea Inang Junianti Reulina Boru Tarigan yang beralamat di Housing PT Kutai Refinery Nusantara Blok Tolu nomor Tolu Jalan Teluk Waru RT 09 Karyangau. Alai pertanyangani di patu pado ima di sopo metmet. Di hari Rabu 6 Maret 2024 di sektor Jerusalem maringanan di bagas ni keluarga Amang Eliot Simanjuntak Inang Kristanasari Boru Siagian yang beralamat di Perum Balikpapan 2 Kartini Residen Blok C Tolu nomor Pitu. Pinangidohon ma tusude ruas sian sektor Bethlehem doho Jerusalem asa maddohoti pertanyangani. Konven Pangula Nagoktiki Distrik 27 Borneo. Di hari Senin 4 Maret 2024 patupaon ni Distrik 27 Borneo ma konven Pangula Nagoktiki nani uluhon ni Amang Pareses HKBP Distrik 27 Borneo maringanan di gereja HKBP Resort Bontang pukul 10 WITA. Borha do Amang Padita Resota doho Inang Bibel Pro laho maddopoti ulauni. Tatanyakon ma asa mardalan doho dengan ulauni ni distrikta. Berikutnya guru sekolah minggu. Mamuka minggu sadarion 3 Maret 2024 tajakodo guru sekolah minggu ni Huriata Ima Inang Kristina Dewi Novita Boru Tabunan ruas ni Huriata sian sektor Bethlehem. Anggiat ma marhite pakobasion ni nasida lam tu hebang na sekolah minggu di Huriata.
ulang tahun kelahiran doho perkawinan. Parhalado doho sudi ruas ni huria pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sudi ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama kalason di Bagasan Samingguon. Tanggal tolu saha tu tanggal sia Maret 2024. Hata ni debata nama dok alea naha sayunang halupahon poda nasianau sayradoti ma diroham ma akka tonaku ay tabaan ni diho di Banua Gijang di hari-hari doho tahun ni ngolum doho dame tersurat di poda tolu ayat sada doho ayat 2. Iuran diakonia, kerapian persembahan, persembahan bulan, persepuluhan, syarat menjadi anggota jemaat yang baru, warta keuangan huria, panitia pembangunan, doho tim diakonia, bui mata jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru dohot sektor, manang link database HKBP Balikpapan Baru. Songonima titing di huriata di Bagasan Sadarion mingguon di pasu-pasu tuhatama hita saluhutna. Mulyate, salom. Nomor 20 ayat sada rodi udutna uhut papungu pelian. Maaf. Tapi gimana? Ede puji-pujian sian kor punguan ama.
Maredita sian buku de nomor 20 ayat sadaro diudutna huhut papungu pelian. Martangi yang mahita,
Ale Jehovah debata nami di bagasati kau naik tu maya kata pami saluna. Todim na badia ima. Na mangguhi rohan ng pikiran nami. Na mangaraja rohan ng pikiran nami. Asa lambang atu si hami di hatam. Jala di por gugui tu dimi hami mangulau katam di ngulu nami si kanopari. Mangasahun Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Hora semarita salhuna. Hurian itu hata ni debata naga betur pugjamita di minggu tasadarion ima di minggu okuli sian buku pesalmen bidu 10 sia mamukama sian ayat 8 sahat rodi ayat 15. Asata jahama manginang nakita salhutna secara responsoria songonoma hatan itu hata. Sudenggado patik ni Jehovah tau si pasabam roha sitong do panidangion ni Jehovah di pabisuk do natobok marroha. Pitani parsobau tu Jehovah do nahot totong hasitong adoa ka uhum ni Jehovah tigordo sudena. Naposompe dapotan si paingo do hinorhon ni godang do upan ni na mga radoti akay. Palua mahuhut na posom sian aka hagijangon ni roha. Asa unang au dirajai. Disipe asalias jalabotorau sian pangalausion na gudangi. Ima sahatna. Hurian itu hata na dihaholongi Yesus Kristus. Molo tapai hutihu doang manginang. Di parnguluot tas sigano pari. Bahkan sian si hamek metota. Adong do sada budaya di kita di halak Batak. Ima naikon bangajarhon. Taringot tu aturan tuaka ianakon. Isarana rupani pas roto dong. Tajar hodu tuake anakon asa unang ribu nian. Tabahedo aturan na memang tujuanna asa makorhon nadengkan. Unang mabuat naswapunana. Tabahedo aturan hon molo ditinggal ho dijabu ikon dahade bana burjutu adekna ikut diramoti do ikut dijagai. Bahkan sahat tua kana tua-tua te molubui nian surya kana tua-tua ikon pangalapan poda nama dohot pangalapan pangajaran. Sian na met adong do aturane bahkan ikut diwaris kado. Ajalah hitape udut donang diaturane marado petulang muda marado pekula hulam ikosongono do. Marado podong atubum ikosongono do namar simatua ikosongon do namar paromain ikosongon do adong do aturan na memang dibayan nang pesotar surat akamanginangate alai diajar hodoi doho tujuan makorhon naulina dengkan itong atongani pardalanan ni nguluta disohon di bagasan hata ni depata di pesalmen 10 siaun nakaningan dison omma pengalaman ni parnguluon ni Raja David manang si Daud. Dia sudah menjadi raja, sudah menikmati bagaimana kekuasaan singgasana kerajaan. Dia juga sudah menikmati harta yang berlimpah. Ibana halakna dipasangap, halakna dipatujolo, nama cai mamora, na ditangiho katana. Alai dipabua ibana ma, di hati dakon ibana ma. Dia berani menyaksikan bahwa di tengah-tengah kehidupannya ikut domangulu di bagasan hatani debata. Aturan yang Tuhan berikan
hatan di debata patikna, lomona, sakapna, ikonido si patuluson itong-atongan ni pardalanan ni ngolo. Ala memang ipatorang ibano gudang do pakorhon na gabe halak na marutung do dapat upanabalga do akan naolo mangaradoti hatani debata. Amanginang nakita sa lahut na di parsaurata di baga sa tikyon di ayat 8 di rokon sundenggando patik ni Jehovah. Taurat Tuhan itu sempurna. Sikop do irokom musena sitong do panidangyon ni Jehovah. Tigor do patik ni Jehovah. Pita do patik ni Jehovah. Hasitonga do aka uhum ni Jehovah. Tigor do sudena. Namar lapatan hatan di debatado sude. Aka hatan na paralate patik na aturan na. Aka parsobaon uhum na. Yang saling terkait doi. Sadaha-sadaho doi imahatan di debata. Namar lapatan siani tabereng adong do pakorhonna banyak manfaatnya. Manfaat nadenggan molo diradoti sasudenai. Idokon nakaningan Taurat Tuhan itu sempurna menyegarkan jiwa. Patik ni Jehovah sundenggan si palas roha. Las do roha molo niulahon patik ni debata. Peraturan Tuhan itu teguh, memberikan hikmat kepada orang yang tidak berpengalaman. Sitong panidangion ni Jehovah, ay gabe ido mabahen, gabe habisukon, dia kana tobok marroha. Ternyata melalui firman ni, hatani debatai, gabe halak na berhikmat do hita, gabe halak na bisuk. Titah Tuhan itu tepat menyukakan hati. Tigor do patik ni debata si palas roha. Nang petorob makilalahon maul na mangulah patik. Manang rugi na mangulah patik. Alayang parpesalmen. Di hati dakon ibana do. Aka si palas roha do. Molo mangulahon patik ni debata. Perintah Tuhan murni. Pita do patik ni Jehovah. Dipatiur parnidan. Membuat mata bercahaya. Gabe ukap. Gabe patar. Molo diradoti do. Ima hata ni debata manang perintah Tuhan. Hukum-hukum Tuhan itu benar, adil semuanya. Hasitonga do anggo uhum ni Jehovah tigordo sudena. Hita itonga-tonga ni parsaurata manang nguluta sigano pare yang manginang. Hatana, patikna, uhumna, parsobota tu debata sadaha-sadaun songon hata ni debata naikon si hangul honota ganu pari itonga-tonga ni ngoluta. Sidapiti diperbandikon ni banado. Tuna ginuaranna mas. Molo mas. Kita tahu itu adalah barang berharga. Alai boido dihitung. Sadia argana. Berapa persen kadar kemurnian mas itu bisa dihitung. Adong do alat lau mangukuri. Molo madu manang ledok kona kisi situa ni loba. Adong do tong ukuran kemanisan na. Nang pejojot ita do konate semanis madu ina. Sepahit empedu. Adong do ukuran na. Alai molo pemasmur manang parpesal memadokon lobi sianima. Hinauli, hinatong gini. Hatani debata. Lebih dari itu tidak terukur. Madu bisa diukur, emas bisa diukur. Adong dope standarna, adong dope persenanna. Ala yang ko hatani debata dang boy diukur. Lobi siani. Ketika dia memperbandingkan dengan apa yang dia punya. Serepalaki emas yang paling tua. Bahkan madu yang langsung dari sarangna. Idu pinodenggan akamangin angate. Molong pe pengalaman tahya langsung. Mapangan madui, manang madu hutan na dimaksudna memang nasia tempat na dope, ya memang jauh lebih manis. Dang madu-madu buatat dope. Alelo bisiani, utong gisiani. Ima molo dihanguluhon, manang diradoti,
hata ni debata itonga-tonga ni perdalanan ni nguluna. Ala nido molo didokot di 2 Timotius 3 ayat 16-1-10 nasa na sinuraton na sinihaton ni debatado nasa surat jala boy de mamodai mamicang pauliulihon asa mabuan tu hati koran gaberi pas akahalak ni debata mangulahon nadengkan. Firman Tuhan itu bekerja memperbaharui kehidupan kita, mamicang ate mamoda-modai kita akan mangulu di bagasan hatan itu hata. Balgado upanyaka na mangului hatan itu hani itonga-tongani nguluna. Amanginang dia manabui tabereng marhite hatan ni debata di parsorata di partikianon. Na parjolo tu sudah hita do sahat patik ni debata. Sudah do hita boto ahado aturan lomo ni roha hatan ni debata itonga-tonga ni nguluta. Halay songo na idok na nakaningan ti ayat na pawaluhoni. Halak na mangulu di bagasan hatan ni debata gabe halak nabisuk doy. Gabe halak nabisuk orang yang berhikmat molo di epistel nakaningan di gobar hododisi bagaimana tidak setaranya hikmat manusia dengan hikmat Allah. Ay molo halak na merbisuk totu diradotiodo hatan debata Allah habisuhoni marharoroan sian debatado. Orang bijak itu, orang yang berhikmat itu, dia tidak akan jatuh pada kesalahan yang sama di tengah-tengah kehidupannya. Kalau sudah jatuh pada satu kesalahan, dia tidak akan mengulangi kesalahan yang sama. Dang madawi bana, tu dosa na sarupa 2 hali. Ima halak na bisuk. Tabereng mahita di nguluta. Buado. Molo halak na bisuk do hita, totuna taradoti do hatan ni debata. Kesalahan yang sama, dosa yang sama, pelanggaran yang sama, pangalosion na sama. Bohado itong-atongan ni nguluta. Targor do pehita halak na bijak, halak na bisuki, orang yang berhikmat. Atau sudahkah kita merasa bahwa melakukan suatu pelanggaran terhadap firman itu sudah biasa saja? Atau emak sonas binoto sadia argani atau emak sarupa deh sadia sodong mamereng to emak halakape songonido. Karena orang yang sudah hidup di dalam Tuhan, dia harus hidup di dalam firman Tuhan. Suatu kebohongan ketika kita mengatakan bahwa kita pengikut Tuhan tetapi kita tidak diam dalam firman-Nya, karena Tuhan dengan firman-Nya adalah satu kesatuan. Dang tarsirang debata sian hatana. Molo halak namian di bagasa debata. Ikoradotan na dohatan ni debata. Lani margabus dohita. Molo setadok tay hutot debata. Alay. Dang mangolu hita di bagasan hata ni debata. Ima aturanna, ima patikna, ima uhumna. Naong di pansahat itong-atongan ni nguluta. Di pasungulo tu hita kamangin ang nuaing. Asa tarimangi. Mungkin rasa minggu bure peteng otateak kahana masay. Uduk dope tu hatai. Manang naingay kon hatata. Dang hatan itu hape namasa di nguluta. Hobar dope tu pati ni Tuhani. Manang hobar tu aturata sendiri nama. Atau mungkin kita berkompromi soal aturan yang dilakukan sesuai dengan firman Tuhan. Karena dong do padohan ni halak padang tahe. Hiado binegay barak ni na marcher kita. Mula halak padangin na adong do songon meme na dipasahat tu akapangarat to na sida. Adong do memang tolu alisada ma napalatak kasingo di bagas satikyon. Boleh mencuri kalau sudah terpaksa. Kita diajak seolah-olah berkompromi. Boido ala terpaksa. Alay molohatan ni debata madokon dang jadi homanako. Mulu pungani na kami sate topek na kami si ido bagian na patik na 10. Na mangihut muse tabereng mamarhite hatan ni debata
songon nakaningani gabe halak na bisuk. Berarti orang yang bijak itu, songon si Salomoi halak na berhikmati, adalah orang yang bisa memisahkan nadenggan dohot naroa. Iko boy do manirang nadenggan dohot naroa itong atongan ni ngolu sigano pare. Alani iko pangidon marhite tangiang tu debata leho diau bisuk. Asa boy hita manibangi manirangi. Ay molo boy do hita manirang nadenggan dohot naroa, iko gudang silas ni roha na tadapot itong atongan ning uluta. Ena jujuta dokan taboto do salah. Taboto do dang denggani. Bahkan tahatahon, ta ajar hodoi, ta pabua doi. Pabua dang denggan ulaw na songoni. Alay sipata tatutud do lomotta. Tai hutod do hagio ni dagikta. Atau ima haposodo pe. Atau ima bicani sodo pe periode niba. Do takkan asing nari. Iko boyri silang. Nadenggani iko ni hutonon. Na so bartulo mone rohani debatai iko sipa siringon. Iko boy sirangon nadenggan dohot naroa. Halak nabi sukipe mole tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna di bote bana do iko tuise bana mangalu-alu. Orang yang berhikmat itu ajaron ni debatado, tuntunon ni debatado marhite todi pasahaton nasa namasa dingoluna arsak manang las ni rohape holan tu debata. Dang tuna asing, dia akan berseru-seru kepada Tuhan, dia akan mengandalkan Tuhan sebab Tuhanlah sumber keselamatan dan kehidupannya. Dia tidak akan mengandalkan dunia ini dengan kenikmatan yang ditawarkan. Rikot do sudia manginang, rikot jabatan rikot, marutung rikot, berlipat ganda rikot, berkelimpahan rikot. Halai songona kahalak na marbisuk, nang maboto hata ni debata, nang majalo pangajaran taringot tupatik ni debata, iko mana dohe tadi si. Iko tu debatado, hita mengalu-alu, unang manadong di portibion, songon hatana na kaningi ay manotong do debatata. Tuk do huasona patu pahoni itong atongan ni ngoluta. Molo marokuli na kaningan ni rokon ikon arahanna manang parnidaanna saitong do mangaranapi mataku dopak Jehovah. Tu Jehovah do mangaranapi. Ay hatana na kaningan ni rokon patiurhon si malolong. Dakola mata jasmanion, alay mata partodion. Mata hati kita, mata iman kita akan dibukakan ketika kita mau mendengarkan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Dia akan menuntun kita. Dang pasobon na hita lilu amanginangate molopatik na kaningani pesalmen 110 sia 105 te hatamiro sulu-sulu ni patu dohot hati uro di delakin artahe. Boy manon lam tapatak kasaya nete. Iya. Iro na makanguluhon hatani debata. Tabereng muse di ayat na pa 10 tuluhon ni. Molo tabuad do bibelta. Ayat na pinamok mo doon. Tungi se mau boto akka haliluon. Say sama doho dosa akka nasoho boto. Ketika dia hidup di dalam firman Tuhan, dia akan menyadari bahwa keselamatan hanya bersumber daripada Tuhan. Oleh karena itu, di pardalanan ningoluon tanpa tersadari memang boyro hita mangulahon dosa. Alay mangido hasesaan di dosai holan tude batado. Asa mardala kita hobar tudalanna unang bemanibil sian patikna. Taboto rotahia kainang molorodo ngatu hita mangido pangurupion naik konurupat tado nasida. Ale sipata olo mahita pengalaman songon namal mol doi bayar utang na gabi herai baru nama rutang. Ini kan lebih berat menagih
Ia tikiro ujui mangido pangurupion. Baina mai luna doho pangelekna. Hape dung roi balang majalo songo perjanjian. Batu keraiba do. Nama rutang hape singir do najinalo. Si patah kita olo gay manibangi songoni. Hape molo hata ni debata madokon. Molo taboto do mangulahon na dinggan. Alay dang taulahon. Mardosa do hita disi. Tanpa kita sadari. Ketika kita tidak terbuka untuk mengurupi. Ketika kita tidak terbuka untuk berkata jujur. Nunga mardosa hita disi. Taboto ulau na dinggan doi. Alay dang taulahon. Ulau na denggat doro marminggu. Ulau na denggan. Ulau na denggat doro tu pertanyaan sektor. Ulau na denggan. Molo ala ni hamala do sida liat dua manginang. Dohono do. Mardosa do hita. Molo dang roto si. Taboto do aka manupai ulau na dihuriai. Ulau na denggat doi. Ulau na denggan. Molo adong do nasi patu pota, adong si pelehonota. Alay saya tetap bunyi usia nadopan di debata. Baik kita mah. Kita tahu berbuat baik, tetapi tidak melakukannya, kita berdosa. Molo dang salah mahingo tahu, sada Timotius 4 ayat 7-9. O Jakobus 4 ayat 10-7 raba. Sido tar suratnya. Alani konanong bisuk. Gabi di palua hita sia dosa, ala taradoti hata ne debata. Ai dibuat do hita nak kaningan, tuna mangulahon na denggan. Gabi i prioritas, gabi ta pikirhon, taingot, taulahon. Gabi jupangan akar ragam ni lasne roha hita. Namangi umuse di ayat 10 pati irok kosongonon. Balua mahuhut na posom sian aka hagi jangon ni roha. Asa unang dirajai. Asa unang au dirajai. Sada poin holan taringot tu hagi jangon ni roha. Sumurung iba sia dongan las doroha. Ketika kita memiliki nilai lebih, mungkin kita juara sada dongan juara 2. Mungkin tabungan sekian tabungan ni dongan dang apalan asai. Mungkin jabatan sekian ibana dang. Ale-ale sekian torop ibana dang. Dohot aka hasurungan na asing na siapa mikirota memang menunjukkan ugodang parjabarata. Alay didoksi parpe salamenod do marhite hata ni debata nang dihita di bagasat tikyon. Unang mahita dirajai gijang neroha. Apa yang sudah kita miliki, apa yang sudah kita capai, biarlah semua itu untuk kemuliaan Tuhan. Unang magabei mangarajai hita, unang madawu hita, tu gijang neroha. Sipata songoni dote, aka dang namadok manangis ya te, ale sipata ul do pinarau songoni. Molo aka lucu-lucuan namangin angate, bolo marcerita-cerita. Molo tiki sodong di tangan, bain na parderjeni, labak-labak do butini ahane, partakna ya te. Molo nunga tersongon na pool, tersongon di takna, sepitor naik do tugijang, naik tugijang asa terida. Molo pajang cukup biasa na kan, dang na kadir jana manginang da, alek kana mar cerita lucu cerita. Olo do pajang cukup boha, hola buti do tiki sorong do pekan, ale molo nunga pala pastorop terbuana pajang cokon. Tori mana untuk satu gijang, iro teke, iya cerita lucu memang inang da. Unang pala tu ribuat turoha. Namar lapatan, ketika kita memiliki nilai lebih, terkadang nilai lebih itulah gabe mengarajai kita. Aiso tepola ni tape buti tarida doi. Mula kamata te angko jelas do honokon. Molo kucini mobil, iparwana kamata te daku bote te nagaya doi manang na dia. Jarang do masuk. Ahana itu dia do, kuci sudah sepenuhnya tu katong ikan, iko se keluar do, nanggo apala remok nai, molodang apala kuci nai, manang nagaya nai, ale ido, namasa, mungkin nadeba, biasa saja do,
Ale na deba mereng asa tarida na marmobil. Al nasolongi mobil huilo na ngirate. Iya. Bisa jadi do nasongoni. Dalam arti ya kesongon do kanakani nga manginang nasa na adong dihitai. Unang gabi mga raja hita. Sotung madabu tu bagasan hagi jangon neroha. Molo soal nakaning anipe kuci iman ang partaki ya kita punya style masing-masing, kenyamanan masing-masing. Wala nakatudosan sederhana do ati bohaboy menggugah hita laho lam memahami hatan debata di pasaratikyon. Ala sipata songoni do. Adong gue cerita songoni. Marminggu mana marminggu kan harusna permingguan masuk jam 10 tepat. Tongon inangon pergurede mata bae nate pergurede. Ayo molo pergurede on ngetur sedia kursina dengan tujuan dang nane halaki do depate di sidau. Asa pitor hatok do marpungu. Waktu na pe singkat bardeo pe tabu ido tong tujuan na. Alai sengaja noro jam 10 lewat 10. Ayo bersparjolo sopranat tong. Etur jolo do hudulan na. Bator tiktok ina asal tadi dari sana. Ternyata dari sepatu sampai ke bajunya semua sewarna sematching mungkin. Baru musai model terbaru petongi. Belum ada di antara ibu-ibu yang lain yang menggunakan. Baru siapa lagi nengon nate, molongai dokon produknya limited edition. Bah, turmerluba. Alai si patai batu duhon dang bela memotivasi ate. Alai nga adong nadeba menggunakan ni la unsur batu dahon. Oh, adong diau, godang diau, sumurung diau. Adong do nasongoni nang pe dang sude. Ayah dong dona biasa saja kan, merek termehong pe pakaiannya biasa saja. Alaya dong dona asa songon na diida dongan. Nah, karena dia mamangin angin teh dang sesude songon ya teh. Iya. Alay tabering madisi sotung gijang ni rohaya teh. Ala nagabi partuktu kadui dia kadongan. Akan ata jalo yang manginang elas do rohai songon uli-uli do sudena. Ibarat na dang apalah dong sape na terlalu pabangga-bangga hoderina. Rabdo hita mga rajumi hajong jongata dia dopan di debata saru pado hita. Aka pasangapo di debata ma nadong di hita. Namangi musea manginang tabereng ma di ayat na parpudi ayat 15. Idokodo di bagasan ayat 15. Ope sailamo maroham dia kahata ni pamangaki. Doho di pakateo ni rohaki di jolo ni bohim. Ale Jehovah partano batu aku. Dohot siluluhonau. Dia sangat merindukan. Molo hatana. Sikapna dia dopan di debata. Ikolomon ya rohani Tuhani. Dia mengejar kehendak Tuhan. Kesukaan Tuhan. Perkenanan Tuhan. Di tonga-tonga ni hadirionna. Dia ingin Tuhan berkenan pada dirinya. Lomonya rohani debata. Dia kahatana. Dia kanapina tupana. Ala pos do rohana paboa debatado. Partano batuan. Dohot siluluhon ibana. Yang membela dia. Yang ada di pihaknya. Alania kamanginang. Sailomone rohani debata mana talului. Di parbisuki mahita. Marhite na mangaradoti hatanay. Patiknay. Uhumnay. Tau mahita mangulahon akalomo ni rohana. Ikom marlas ni roha do hita mangulahon lomo ni rohani debatata. Amen martangiang mahita. Alea mang pardengkan bahasa muliate madihatam. Nakutangiho kami di parsoran nami di bagasan tikyon. Di paingotoro totong tuhami kanup marsada-sada. Nasudeng kado hatam nabadiai. Sai mahurado tihami. Saya mahuhanguluho kami, asa gabi akahalak na bisuk kami, na tao mangulahon lomo ni roham, na buya li Tuhan mangulahon na dinggan, hobar tu lomo ni roham, do manang siyak kami, imahagi jangon ni roha. Totoo nga li Tuhan, buy hami, manghuton hatam, gabi daw hami siya nakadosa, halay kaholong ni roha ima, totoo ngurado ti hami, ayo do patik mo itong atungan ni ngulo nami. Sabam do rohanami. Gabi halak na marlas ni roha do hami.
ala hatamido nagabe hanguluan nami. Di partikiano pe totong ali Tuhan marlas ni roa hami. Di tonga-tonga ni huariamon di basa-basa hokodo te keluarga ni amang aritonang. Inang boru gultom nasian sektor Bethlehem. Sada dadanak boru di nasida di tikina salpo. Hupasa hatami ma dadanaki songoni nang natua-tuana. Holatu bagasan asini roham. Hipas ma nasida. Ibur magodang. Jala totong ali Tuhan tu pahamu akan nasa narikoti tonga-tonga ni keluarga nasida. Nang songon nile Tuhan disudi keluarga na baru songon jemaat na baru tonga-tonga ni kuriam di bagasan minggu sadarion keluarga ni amang siagian, amang si bolon, amang si anipar, dohot amang si manulang. Totong ma marhiti asini roham gabe ruas na manguluna sida itonga-tonga ni kuriamon. Nang songon ima di kegiatan nang sipatupaon di distrik nami di hari Senin marsogot tanggal 4 Maret ima konven pangulan nagutiki rabdot keluarga nama ringanan di HKBP Bontang luas mali Tuhan salhuna aka peserta nang madohoti konpeni di bagasan hai pason sahat ringanan si tujuan nami di HKBP Bontang songinang ulaun di HKBP Bontang pe mardalam ma dohot dengkan nang dinalau mulak BP aka sude pangulan nagutiki sudi aka peserta na dohot di parkompenan ali Tuhan sahat ma di bagasan hai pason songoni madang di tonga-tonga ni kuriam HKBP Balikpapan Baron patupon nami ma ima simposium amasa distrik na nidohotan ni aka pimpinan ni huriam HKBP alani disudiaka peserta di akan narasumber pe nang madohoti kegiatan ni di bagasan hai pason dohot lasne rohama nasana rikoti pos rohanami sari honom mudo huriam ditikio pe totong ali Tuhan upasa tami tu adepanmu ima na poso bulung ni huriam Dewi boru tabunan nang mameleho dirina gabe guru sekolah minggu di tonga-tonga ni huriam HKBP Balikpapan Baron tu ibana tuho mahu pasahatami ibana di bagasan hai pason lasne roha dohot pangajaran itu dimma ibana asamar hiti ganup akapa kubasian nali Tuhan lamar bungara maharajamu lamar taba-taba nang hapor siawnya kaya nakon nami sekolah minggu songoni manang disudi ruas ni huriam na di bagasan parsahiton di tikion nang dia kana masa pemulihan pe tuho pasahatan minasida salhuna wali Tuhan nama daun nasida paso-paso si pangano si numon nang aka parobatan dalanan nasida makorkon hamalumon may di pamatang nasida salhuna totong hapor siya nasida pe patugu totong ali Tuhan marhite salhuna parkukuam nasida lau manan salhuna nang songoni ma di ruas ni huriam na mga dopya karagam ni hamalon nasa totong may ma dia kaalus ni tangyang nasida nang pakirimon nasida tuho totong pasaton nami pasaba merohan nasida pargugui nasida lampatugu hapor siaw nang pikirimon nasida tuho ayo boto nami hodo debata nami na tukpato paho salhunay itong atongan ningul nami kanup marsada-sada nama daya karagam ni pasok-pasok dohot lasnya rohape sa lampataw hamili Tuhan maka tidak koko pawa hodo hararuan ni asa tau hamili Tuhan pasahato ni musito depanmu songono moliate ni roha nami kapipilian na mangului di hadapanmu. Dia ke ruas ni huriam mali Tuhan na berulang tahun kelahiran nang na berulang tahun pernikahan di bagasan sadarion nang tuminggu naneng roh toto ngali Tuhan ho nama na bari nasida gajang ni umur hai pason las ni roha tupahi nasa narikoti itong-atongan ni pardalan ni ngul nasida kanup marsada-sada lam tabay mali Tuhan holong ni roha di kanup aka keluarga na berulang tahun pernikahan anggiat marhite salhu nai gabi totong ali Tuhan keluarga si hutoko nasida itong-atongan ni pardalan ni ngul nasida ale amang pardengkan bahasa urutan nami penasar ragam nilon nami di bagasan sadarion dongani hami jala urupi ale Tuhan asa mardalan kanup akau laun nang akapar sauran nami pe hobar tulong roham nang dinamulak bepen no kami siap baga coron pos rohanami debatado nama dongani hami ale amang pardengkan bahasa di hari marsugot pe urutan nami ragam nya kolon nami diganup akapar kerejuan ni amanami nanami na poso bulung salhuna totong hupas hatami tuho di bagasan hai pason di bagasan lasni roha di bagasan biar mida homa nasida mangulahon salut akau launa asa marhite ali Tuhan lamar taba-taba silasni roha si jalon nami tonga-tongan ning ulu nami marhite gadam makapasu-pasum itonga-tongan ning ulu nami kanup marsada-sada nang disude ruas ni huriam ali Tuhan mulai sian sikola minggu ro dia kana tua-tua totong hupas hatami tuho di bagasan pangaramotiamu di bagasan pakaholongim totong ali Tuhan
sarihon sudena sanariko dingulu nami hobar tuasi doho tolong ni roham. Alea mang pardengkan bahasa bangso nami Indonesia pe hupasa hatami matuho. Ho mana mangaramoti ganup akka panggonggomi nami. Sudenang akka masyarakat petar lemobi mahamina tinggal di balik papanon. Mardame sona kami ala hode bata nami na totong mangaramoti jalan nama jagai hami salhuna. Alea mang pardengkan bahasa di sude akka ulaun nanang sipatu pahon ni huriam di tingkat huria, di tingkat resort, distrik, songoninang di tingkat hatopan. Hupasa hatami maholat tuasi ni roham. Patulus mayali Tuhan, hobar tolomon ni roham. Parguguamu jala parbisukamu hami salhuna, para lado nang ruas ni huriam. Marhasadau kami patulus soni. Anggia tale Tuhan marhiti sudia kaulauni. La martabata banang haporsion nami. La martabata banang lasni rohan nami mangului hoding ulu nami. Ai hodo debata nami, nagabe raja nami, nagabe sisabon nami. Itonga-tonga ni ngulu nami, ganup marsada-sada. Alani hupakonggopo kami masudi nasa ulau ni huriam. Holatu tangan asi, dohot holong ni roham. Nasa katangiang nami pe Tuhan, nakupasa hatami di bagas joromon. Asi roham, tangihon masa luhut nei, hobar tuasi dohot tolong ni roham. Dia karuas ni huriam, na sebuah rap dohot tami di bagasan minggu sadarion. Manang di dia penasida di bagasan tikion. Ramoti jala dongani manasida salhuna. Asatu minggu na mangihut, boy hamili Tuhan rapak marpar sauran di bagas joromon. Mamuji pasangapon, guarmo dabadiai. Mangasahon Kristus Yesus si palua jala syoko pami. Martangia kami tuho. Amen. Tapasahat ma peliata marhite papungu amplop dana ima mendukung simposium orientasi pelayanan HKBP ima nanihas hutoni persekutuan ama distrik 27 Borneo la suhut mahita maredesian buku de nomor 126 ayat sada dohot uduna. Oh
Tatangya ko mapeliata. Ale debata amanami na di banua gicang. Hodo hararuan ni salau selehon lehon na denggan dohot na hasaw libasa na mo liutus. Hupasata mi masian na nelehon mi tuhami. Pelian na hami tuho. Sejalo may gabiop na husus di jolom. Pasu may jala ramoti. Asaw parhasia kami pelianon. Pati bulhon harajanom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalah muta dahami godang ni seleo-leo mi tuhami. Asalam girgir hami madok mole ati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, sesaat malomani roham di bonotongon songon na di bano gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala si marohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Amin. Oh, itu